aastal 1997 me matkasime jalgsi Räpinast Paldiskisse. Ja meil oli kaasas veel kaks metsavahti, kelle nimesid ma kahjuks ei mäleta. Ja mitte, et mina ei mäleta, tegelikult ei mäleta mitte keegi neid metsavahti. Ja need metsavahid muuseas kogu aeg halisesid seal matka peal ja hädaldasid. Nad ütlesid, et vaadake, metsaga on hambad, näete. Lageraie langid, need on tohutu palju, liiga palju, nii ei saa, arsti on kõik läbi, hambad on. Aga Andres ütles, et ei ole hambad, vastupidi, mets on rohkem kui kunagi varem ja vastupidi, mets raiutakse liiga vähe. Teie metsavahid näete kitsalt oma metsa, aga te ei näe suurt pilti, aga mul on selleks lahendus. Ma koondan kõik Eesti metsavahid. Ja tõesti, ühe ainsa allkirjaga 2000 metsavahti olid koondatud. See hetkest alates 20 aastat ei ole Eestis olnud mitte ühtegi metsavahti. Ja see lahendus tõesti töötas, sest 19 aastat ei olnud mitte kedagi, kes oleks vingunud, et raiutakse liiga palju. Aga ma ju räägin teile, me oleme head sõbrad ja me sattusime, tegelikult me tahtsime igal aasta korraldada teise matka, aga sest ei tulnud 13 aastat midagi välja. Viimati aasta 2010 meil see ikkagi õnnestus. Sellel tegime vastu pildi Paldiskist, kõndisime jalgsi Räpinasse, see on muuses väga pikk maa. Metsavaht enam ei olnud. See, mis me nägime seal, oli palju õudsem. Metsa polnud ollagi, olid vaarika võsa, olid nõgesed, kännud olid igal pool. Kohutav vaatepilt. Ja ma ütlesin Andresele, Andres, nüüd on küll hambad, nüüd on hambad. Metsa on väga vähe alles jäänud. Ei ole ju hambad, ütles Andres. Kristjan poiss, sa oled valesti aru saanud, metsa on veelgi rohkem kui kunagi on olnud. Sa ei näe metsa, sa ei näe nõgeste ja vaarikate kändude taga metsa. Metsa on rohkem ja selle juurdekasv on eriti suur just praegusel ajal. Ja ikkagi metsa rajutakse veel liiga vähe. Ja see ei ole jätkusuutlik, kui metsa rajutakse liiga vähe, aga mul on plaan. Ma tõmman alla raie vanuse. Tänases päevas peale raiutagu maha kõik puud, mis on juba keskiaalised. Mitte 90 aastat ei oota sa kuuse kasvamisega, vaid 60 aastaselt tuleb kuus maha raiuda. Ja mul on mõte, jah, muidugi, meil ei ole enam palgipuud. Seda meil ei ole, jah. Aga meil on ju me saanud teha paperipuud ja mul on plaan. Mul on Tartu meestega räägitud. Me teeme Tartusse tselluloosi tehase, mis kõik selle paperipuu ära ostab. Ja tõesti, ma pean ütlema, tal oli jälle õigus. Ja kõik läks jälle hästi. Ja muuses, just eelmine nädal, me ei olnud enam aega seda pikka matka läbi teha. Me käisime jeepiga sõitmas, aga kohutav lugu, ma pean ütlema, täiesti masendav. Nüüd on isegi niimoodi, et mäed on läbi kaevatud. Isegi seda mulda ei ole. See on läbi songitud, sealt on liiva ja kruus on minema viidud. On ainult songer maa. Ma näitasin seda Andres, ütlesin, et vaata Andres, nüüd on küll hambad. Andres vaatas, et jah, nüüd vist küll on jah hambad. Aga ta kogus ennast ja ütles, et tegelikult ei ole hambad. Ma jään enda juurde. Mets on alles, seda rohkem kui kunagi varem. Mets on lihtsalt vahetatud rahaks. Ja metsaomanikud aasta 2017 on rikkamad kui kunagi varem. Häid jõule meile!
Aga siiski Kristjani jutus oli üks vale sees. Tehast ei tule. Tõesti või? Ei tule, jah. Mul on just on siin paperid, mis ütled, et tehast ei tule. Siin peab tulema, ma olen veel koos klaastama. Nii on.